Magekorigereria ebinto bitoetanere nigo bono rituko riarero barua amaegerio ase ensemo ya Cardinal Otunga Mosocho enchera abanto baete korenda ebinto bitoetanaine. Abaofisa abanene korwa ase eserekari nigo baikerana aase nabwo babakora omoroberi oyio ase esukuru eyio, ase nonya nabo esukuru eyio ya Cardinal Otunga yabeire kegochorwa koba egetwe ekenene gose esenta enene eyegochia koraa ase okorua amaegerio gochia ase abanto kobwatekana nebinto bietanene mwanyabanto Naboigo igoro y'ogoonchoreria kwerire. Omoriki oito Dipon Asanya naikerane ase esukuru eyio na gotwariganeria oroboti rokobwatia. Ekeombe egetenerete ebinto bitoetanaine buna mwanyabanto kemanyekanete buna Neema, gekobwaterana nekeombe ki'omosaraba omobariri, nigo rero banyara korua obosemia gochia ase abarokigwa b'esukuru y'esekondari ya Cardinal Otunga Mosocho enchera y'okorenda ebinto bitoetanaine. Come to Cardinal Otunga Secondary School to actually create awareness on issues to do with climate change. Gokwana ime y'esukuru eyio ya Cardinal Tunga, omwalimu omonene nigo agokera omoroberi oyo ase banyore amaegerio ao ao y'okorenda orogongo. Rero tweng'e omogoko omonene twanyora abaofisa barure Nairobi ba NEMA, National Environmental Management Authority, babwatire na aba Kisii Environment, bache gosomia abana baito igoro y'amang'ana ya environment ase tomenyete, naende batobekire amang'ana amaya sana. And we are very happy that we've been taken through how to manage our environment and particularly the take home is in terms of waste management and we are going to look into ensuring that we have the, the two separation bins or where we have the degradable and the biodegradable waste so that we do not mix this, this kind of waste in one. Kobwatekana nogochenchia kwe riire, nigo baboorigwe korenda orogongo ase ogosimeka emete, erio korenda ebinto bitoetanaine ase ekegori egeke kere bosio kegocha. Amare korwa twabeire achenchire, gose rituko ria rero ntwasimeka emete ase esukuru yaito ya Kanotunga, na mono abategereri na baria morigereretie, ekero torende orogongo, kera omonto asimeke emete. Buna bono esukuru yaito ya Kanotunga, emete ere iga abande basimegete omwaka bwa elifu eyemo chimia kianda na sitini na moja, nere ere oo. Na baria mokoreta nonye na epaara iga, yagotire. Aba tokonyetumeka bono ntwasemeka, naende tiga tosimeka bono, ase ebigori bigocha, nabio binyore orogongo rwaito rore obuya, na mono emete na obogima. Boigo abateneneri abwo nigo baerere ekerenga kiabo ekenene, ekio kianyarire kobairera koenana amaigerio ase okorenda ebinto bitoetanaine. Ime y'Ekaunti ya Kisii nigo esukuru ya Cardinal Tunga Mosocho yanyarete gochorwa buna esukuru y'ekerero y'okoenana amaigerio y'okorenda orogongo rwaito. Batobekire buna example ase abanto barache gosoma amang'ana ya environment, ya ogosimeka emete buya, korenda environment na korenda eclimate yaito nkechange negatively. But for Kisii County, Cardinal Otunga Mosocho has been identified as a model school where best environmental practices will be expressed. Komenta naywe nigo bateba ng'a nkobwaterana bare nebiombe ao ao erio gosiira ense yaito ya Kenya ase okorenda ebinto bitoetanaine. All stakeholders and we have programs for different organization and different different stakeholders and one of the things is that we are also dealing with the youth, we are dealing with our we are also dealing with other county governments, we are also working with other ministries, department and, and agencies and also we are working with our, our private sector including industries. Aborokigwa boigo mbatigiri magega ase banyara gwesokia na gosegeta omoroberi oyo ase barie eira y'ogochia kobwaterana erio korenda orogongo rwaito. Tumejumuika hapa katika shughuli hii adimu ya upanzi wa miti. Um, pia tunatarajia tupande miti zaidi ya hii tuliyopanda leo hii. Kutushauri katika namna tofauti tofauti ya jinsi ya kusuluhisha uharibifu wa mazingira. Koripoteria egetaseni kia Ndizi TV korwa ase esukuru y'abamura ya Cardinal Tunga Mosocho, egotoka ime y'ebunge ya Kitutu Chache South ime y'ecounty ya Kisii, erieta riane Ndipon Asanya.